Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina wa Nabiyina wa Maulana Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala nuril anwar wa asrar kulliyil ajyal wa bittahi babil yasar Sayyidina wa Maulana Muhammad ibn Mukhtar wa alihi al-athhar wa ashabihi al-akhyar adada bi'inillahi wa insanihi Bismillahirrahmanirrahim. Jamaah majelis sholawat Rihatul Mustafa, insyaallah semuanya dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mungkin khusus bersama-sama kita hormati guru-guru kita Al-Muhtarun Al-Habib Muhammad bin Shalih Al-Munawwar, Ustaz Kofasi, Ustaz Abdul Halim, Ustaz Ibn Abah Haji Fikri, dan keluarga dan Abu Bulan teman-teman kita hormati selaku pembina penasehat hadris itu Abu Bakar Abah Haji Mahmuni. Insyaallah semuanya duduknya kita, hadirnya kita di tempat ini, di majelis ini, mudah-mudahan mendapatkan rahmat ridho dari Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah saat ini sama-sama kembali kita ditakdirkan oleh Allah untuk hadir di rutinah majelis sholawat yang biasa kita adakan setiap malam Rabunya. Kebetulan saat ini pula sekaligus ikut serta memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan niat mengenang almarhum, memperingati haul almarhum, mudah-mudahan barokahnya majlis, barokahnya latih, barokahnya maulid, barokahnya sholawat, mudah-mudahan amal ibadahnya diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan kuburannya selalu mendapatkan hujan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan dijadikan oleh Allah sebagai rawdah min riyadil jannah. Amin amin ya rabbal alamin. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, baik mari sama-sama kita isi majlis kita mulai majlis kita dengan diawali pembacaan maulid, pembacaan maulid yang insyaallah akan diakhiri dengan pembacaan shalawat hariah. Maka dari itu mari sama-sama pasangkan kita, hadirkan kita sama-sama munajat, minta dan mohon kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan dengan barokahnya latih, barokahnya maulid, barokahnya sholawat, apa yang menjadi niat, hajat, maksud dan cita-cita kita mudah-mudahan diterima dan dijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Ketika berlangsungnya majelis, kami harap tidak ada yang ngobrol, tidak ada yang berisik, tidak ada yang sibuk, khususnya ibu-ibu. Kita sama-sama biasakan kalau hadir majelis ikut hadir hatinya ya. Kita biasain kalau hadir tempat-tempat lain bukan hanya jasad yang hadir tapi hati juga harus hadir ya, sehingga kita ini dapat bimbingan dari Allah ya, dapat madrasah dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. Ala man awina wa ala man wa masyayikhina wa asatizatina wa mu'allimina wa ala man wa awliya wa sulah wa ulama wa ala musliman wa asrafuna salihun wa ala musliman wa khassa bi haqqi Muhammadur Rasul.
ذكر القول المرغوب ولا مثل أنه بهذا المجلس المبارك اللهم اجعل نيتنا في نيتهم وعملنا في أعمالهم وأولادنا في أخلاقهم وآدابنا في آدابهم وهجاتنا في هجاتهم بنية السهالة والجمال والرعاية والمؤونة خاصة والشهادة والبركة والشفاعة والمحبة والإجازة والسلامة والصحة كاملة شاملة تامة بجاه خير البرية سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. نسألك إجابة لكل نية صالحة لخير الدنيا والآخرة وإلى حضرة النبي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم. ثم الفاتحة أن يكون الظاهر والباطن والنفس والأهل والأولاد والمال والدين والجد والأنفاس. ثم الفاتحة حضر نبي المصطفى رسول الله سيدنا ونبينا ومولانا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى اله وصحبه ازواجه الطاهرين من ثم خصوصا الى المصاحب الراتب سلطان الملا وامام الاولياء رجل كافر سبت ثم محل سيدنا الحبيب عبد الله بن ابي بكر على الدروس ولا لي سلاة لم محل بكر بن عن الحبيب شباب الحسين ولا لهم وزيادهم وجميع سلسلة العلوسية والله لك الشهر بالرحمة والمغفرة والشهادة بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنال به العقد وتنفرج به الكرب وتقام به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لحظة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنال به الكرب وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لحظة ونفس بعدد كل معلوم له. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنال به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لحظة ونفس بعدد كل معلوم له. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لحظة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لحظة ونفس بعدد كل معلوم له. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنال به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في
كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنال به الرقد وتنفرج به الكرب وتستغني الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويشفى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي وتفرج به الكرب وتبقى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل أمر ونفس بعدد كل معلوم الله اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد تنال به الرغد وتنفرج به الكرب وتسقى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وصبي في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنال به الرقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط الذين أنعمت عليهم المغضوب عليهم ولا الضالين. Di sini majelis rutin kita dalam rangka haul dan kita dapat rahmat dari Allah. Kita dari Rasulullah. Amin ya rabbal alamin. Ibu-ibu ini biasanya kalau disebutkan itu agak lama. Apabila tidak ada hari raya ataupun lebaran maulidnya Rasulullah, nggak ada maulid hari raya yang lain. Kalau nggak ada maulidnya Rasulullah, nggak ada hari raya Idul Fitri, nggak ada hari raya Idul Adha. Makanya ulama-ulama kita sangat setuju monten rasa nikah pada telok bahwa hari raya itu ada 3. Biasanya kalau kita hari raya kita itu senang bunga. Ibu dah, ibu. Ada. Belum ibu. Bawa rumah dia ada buaya. Dan hari raya ini biasanya kalau kita mau lebaran itu senang bunga, apalagi pas waktunya. Ada nggak lebaran orang sedih? Ada. Sedih pun sedih bahagia. Sama begitu pun hari raya itu ada lebaran haji. Ini orang-orang haji senang kalau sudah selesai melaksanakan ibadah. Nah begitu ketika kita masuk ke hari raya Maulid Nabi Muhammad, lebaran Rasulullah, itu semuanya senang. Ada orang nggak senang Maulid itu? Ada, teman. Nggak bah? Hampir semuanya yang mengaku umat Islam kalau masuk Maulid senang. Apalagi kayak kemarin. Ya. Alhamdulillah kumpul sama orang-orang soleh. Ya, baca maulid, baca sholawat, ingat Rasulullah. Apalagi kalau misalkan mata maulid ada hadiah. Ya, apalagi maulid ada hadiah. Maka kata kiai apa? Yang ngambil hadiah rambutan itu sama seperti orang rebut nyium hajat. Itu sama kayak begitu. Saking pengennya dapat nyium hajat aswad. Saking pengennya dapat hadiah berjeger-jeger. Macam-macam. Makanya kemarin insya Allah tahun selanjutnya kalau bagian perempuan jangan terlalu tinggi. Soalnya kalau laki-laki kita kalau laki-laki tinggi kebutuhannya bebas. Tapi kalau ibu kasihan. Besok panitia harus sama-sama maklumin. Jadi kalau tahun depan nanti hadiah buat tempat ibu-ibu itu agak pendek karena bahaya kalau ibu-ibu kalau tinggi-tingginya Bu ya. Jika diloncat berbahaya itu. Semuanya itu akan di bawah dapat hadiah lain. Senang nggak kira-kira? Ulah ya Maulid. Mudah-mudahan setiap bulan Maulid kita dikasih tambahan cinta sama Allah Subhanahu wa taala. Hanya senang sampai pengen tahu bagaimana. Makanya di dalam kitab Maulid saya mau nanya sama jamaah, baik laki maupun perempuan, orang yang ucap salam itu kira-kira wajib apa sunnah? Orang yang nyampein salam, ucap salam wajib apa sunnah? Sunnah. Yang jawab wajib apa sunnah? Wajib. Orang ucap salam itu sunnah. Ya. Jawab wajib. Wajib. Orang ucap salam itu sunnah. Terus yang dengar salam, yang terima salam, wajib apa sunnah menjawab? Wajib. Coba kita pelajari. Tiap malam Rabu kita kumpul, baca ratib, baca maulid, baca sholawat, kita perhatiin. Setiap di akhir pasal maulid itu doa,
kita ucapin assalamu alayka ayyuhan nabiyyu warahmatullahi. Berarti kita nguluk salam, ucap salam sama siapa? Dari Sama siapa? Kanjeng Nabi. Berarti Rasulullah wajib menjawab salam. Berarti ketika kita mengucap assalamu alayka ayyuhan nabiyyu warahmatullahi wabarakatuh, saat itu juga Nabi jawab salam. Gak mungkin ketika kita nyampein salam, mengucap salam, Nabi gak jawab. Karena yang mengajarkan hukumnya wajib menjawab salam itu Nabi. Maka setiap ucap salam kepada Nabi, ketika itu pulang Nabi langsung jawab salam. Apalagi ketika di dalam sholat. Makanya kiai itu pernah nyampein, nyatanya ketika kita sholat itu kita lagi jadi makmum, imamnya itu Nabi. Makanya kalau lagi mau sholat itu kata kiai, jangan anggap beranggapan kita sholat karena kita bisa. Tapi karena kita dapat daripada bimbingan Nabi Muhammad. Makanya kata kiai, nyatanya ketika kita sholat dan Allah itu kita lagi diimamin sama Rasulullah. Makanya di tahiyat itu ada salam. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Maka dianjurkan di dalam kitab fikih itu dianjurkan berhenti sejenak ketika mengucapkan salam. Dua tempat yang khusyuk, yang utama. Itu pertama, ayo, ketika baca suratul Fatihah, kalimat iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, khusyukin hadirin hati kita. Lalu yang kedua dalam sholat yang harus kita hadirkan hati kita, assalamu alayka. Dua tempat ini harus khusyuk, harus hadir, harus ada. Pikiran kita harus kosong, hadir hati kita hanya kepada Mu-Lah. Ya Allah, aku menyembah, menghambakan diri dan meminta pertolongan. Lalu tempat yang kedua, ketika assalamu alayka, dari awal at-tahiyatul mubarakatus salawatus thayyibatu lillah, assalam. Nah, di situ kita wajib khusyuk, dianjurkan khusyuk, hadir hati kita, karena ketika itu tempat-tempat yang istimewa, yang mulia. Makanya ketika kita baca salam kepada Nabi, hadirin hati kita. Baca maulid, nih ibu belajar bu. Kalau lagi baca maulid bu, itu jangan sibuk. Kalau kita sibuk sama urusan sendiri, nanti ketika di hari kiamat, kita baca maulid, misalkan hadir maulid sibuk, terus sibuk. Ibu-ibu kan makin sibuk. Nggak di rumah, nggak di mana, nggak di pengajian. Emang sibuk terus bu ya? Nggak ada ceritanya ibu nggak sibuk, selalu sibuk, super sibuk. Ya, makanya usahain kalau tempat-tempat lain jangan sibuk. Boleh sibuk tapi sibuk untuk baik. Baca maulid itu jangan ada ngobrol. Biar kita nggak ngerti, biar kita nggak paham. Apalagi semalam kalau yang hadir ke Cibinong dulu. Semalam ada yang hadir ke Cibinong. Ngerti gak yang disampaikan kiai? Nah itu nggak ngerti juga nggak apa-apa, dapat berkahnya. Saya lihat itu, saya perhatiin kiai ketika menjabarkan kalimat demi kalimat baca politik Allah. Sampai saya ngomong sama istri saya, sama Winda, ini udah bukan lagi holder. Ini udah bukan kayak holder, udah dirimbing sama guru-guru. Beliau pun lagi menjabarin maulid. Sudah bukan beliau, ruhnya udah baik, udah lain. Bahkan sampai beliau asik. Makanya kalau dibaca maulid, apalagi ngerti hadirin. Dari awal sampai ketika Rasulullah mau dilahirkan, detik-detik Nabi mau dilahirkan, sampai ibunya melihat cahaya, bingung. Ini cahaya apa ya? Sampai kiai ngejabarin, ngejelasin tentang saat-saat Nabi mau dilahirkan. Bahkan sampai sesaat kiai itu diam sejenak. Karena saking nyebur dalam, seakan-akan kiai itu bukan meritain Nabi, tapi kiai nyaksiin ketika Nabi dilahirkan. Makanya ketika ulama-ulama kita, orang-orang soleh kita,
ketika mengisahkan maulid, menceritakan Nabi, mereka itu nggak pakai zahir tapi pakai batin. Maka seakan-akan Nabi Muhammad ada di depan. Lihat kalau misalkan lagi baca maulid, banyak kisah-kisahnya. Makanya apabila lagi mahlul qiyam, kalau lagi mahlul qiyam tuh bukan cuma kiai kita, guru kita Kiai Khalil yang gemeter, banyak. Bahkan ada salah satu murid Buya Maliki. Ibu, kayaknya Buya Maliki punya murid. Itu Buya Maliki punya murid kalau misalkan tiap mahlul qiyamnya Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, gurunya masih biasa. Tapi muridnya sampai dipegang sama Buya Maliki, sampai ngeliat Rasulullah ketika hadir. Ya, makanya kalau lagi hadir maulid, berubah dari sekarang. Dari rumah, ya Allah saya niat hadir majelis karena Allah dan Nabi besar Muhammad. Pulang bawa berkahnya, ya, pulang bawa barokahnya. Bukan cuma berkah, tapi bawa. Makanya anak ada perubahan, ya. Keluarga ada perubahan, makin cakep, makin baik, makin taat. Makanya kata Kiai kemarin pesannya apa? Orang kalau semakin kenal sama Nabi, semakin pengen dekat sama Allah. Ya. Orang kalau misalkan kenal sama Rasulullah, makin nggak berani tinggalin perintah Allah. Makanya kalau ada orang ngaku senang, ngaku cinta sama Nabi, tapi nggak ngejalanin perintah Nabi, bohong. Terus, ya contohnya aja kayak kita. I love you, aku sayang kamu, aku cinta kamu, tapi nggak ada bukti. Jawab apa sama orang yang kita sampaikan hal seperti itu? Ya, makanya harus sungguh-sungguh, apalagi kita kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, ini malam Selasa, malam Rabu, malam terakhir kita di bulan Maulid. Bukan terakhir, kita nggak akan nyampe lagi. Kita minta sama Allah, mudah-mudahan Allah sampaikan kita semua panjang umur, sehat afiat, keluarga kita semua sampai ke bulan Maulid yang akan datang. Ya, mudah-mudahan kita bisa terus senang sama Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, bunga sama Maulidnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Saya ingin menyampaikan perkara dan perihal acara kemarin. Saya mengucapkan banyak ribuan terima kasih. Ya, saya mengucapkan terima kasih kepada seluruh jamaah yang terlibat, baik yang secara langsung ataupun tidak, yang besar ataupun yang kecil. Saya nggak minta apa-apa. Kemarin yang udah ikut andil, yang nyumbang tenaga, nyumbang pikiran, nyumbang doa, nyumbang waktu, capek, hujan, gerimis. Saya cuma minta, ya Allah, ya Rasulullah, orang-orang yang sudah ikut andil dalam maulid pun jangan kau lepaskan di hari kiamat. Saya cuma minta, ya Rasulullah, mereka memang tak seberapa kasihnya, tapi niatnya besar karena Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Makanya Habib Munzir pernah ngomong, saya itu selalu nangis ketika melihat orang yang sungguh-sungguh membuat acara maulid itu bukan pas acara, tapi setelah acara. Orang-orang udah pada pulang, masih ada panitia, orang-orang yang masih sibuk. Bahkan Nabi Muhammad Habib Munzir pernah pulang dari acara majelis Rasulullah sampai rumahnya. Ketika tidur, Habib Munzir itu didatangi nama Rasulullah. Munzir, ya Rasulullah, kamu tahu acara yang barusan kamu adakan? Iya ya Rasulullah, aku sedang senang bunga. Apa yang menyebabkan kau senang dan bunga dengan acaraku? Aku senang bunga bukan karena acaranya. Apa ya Rasulullah? Karena orang-orang yang saat ini masih sibuk kerapiin tempat, masih keringetan. Maka kemarin saya lihat orang semua jamaah yang sibuk, yang capek, yang panasan. Saya minta, ya Allah, ya Rasulullah, jangan lupain kita nanti di hari kiamat. Karena memang nggak ada lagi. Udah nggak ada lagi, hanya Rasulullah. Mudah-mudahan kita diaku sebagai umatnya. Ya, saya ucapkan banyak ribuan terima kasih. Mudah-mudahan diterima oleh Allah. Amin ya Rabbal alamin. Begitupun kita selalu doakan guru-guru kita, Habib Fahmi, Habib Idrus, Kiai Fadil As'ad, Sartul Arifin, dan jamaah yang punya guru, ya semuanya doain terus guru-gurunya biar sehat panjang umur, terus bisa ngabdi
bisa ngebulah, bisa ngehikmat, bisa jadi murid, bisa jadi santri, bisa jadi jamaah yang terus sungguh-sungguh ikut gurunya. Amin ya rabbal alamin. Saja kiranya terus besok yang mau hadir hall, besok ada hall Habib Abdullah bin Muhsin Al-Atas yang berapa? 94. Ke-94 tahun, haul ke-94 tahun di Keramat Empang, haul Habib Abdullah bin Muhsin Al-Atas yang ke-94 tahun. Jamaah yang ada kesibukan silakan hadir, nalak barokah dari wali-walinya Allah, dari orang-orang soleh. Mudah-mudahan bisa hadir, bisa dapat yang hal yang manfaat, dapat barokah dari para aulia-aulianya. Amin ya rabbal alamin. Itu saja, mari sama-sama kita tutup dengan doa. Mudah-mudahan maulid ini menjadi penyebab kita nyampe maulid depannya. Kita nyampe ke maulid tahun depan lebih sempurna, lebih baik, lebih barokah. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah barakal alhamdulillah maulana ma'budullah salli wa sallim ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam bi risalatina syahadu rasulillah ya sayyidina alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli salatan kamilah wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammad alladzi tanhamdu bihi al-awwal wa tanfariju bihi al-qurab wa tudwa bihi al-hawaij wa tunalu bihi al-rabaib wa husnul khawatim wa islaskal gamal bi wajhihi الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وبيدي كل التي أدرك يا رسول الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه صلاة عبد وتنزيلته ورسول الله وسيلته وأنت لها يا إلهي ولكل كرب عظيم ففرج أن ما نحن فيه بسر بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على نور الأنوار وسر الأسرار وذريات الأجيال وإله باب اليسار سيدنا محمد واحذر عليه الأدهار وأشهد الأخيرة نعم الله وإفضاله. اللهم صل على سيدنا محمد ابن عبد الله القائم بحقوق الله عدد ما بعلم الله وعلى آله وصحبه ما دكت إلا وهداه الله. اللهم صل على سيدنا محمد قمر الوجود في هذا اليوم وفي كل يوم وفي يوم الموت شرا وشاحرا في الدنيا والأخرى وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تغفر بها الذنوب وتصرف الكروب وتنطلق بها العنصر وتلين بها الصعاب وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى نهاية لكمالك وعدد كمالك. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أدرك والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم اغفر أمة محمد، اللهم ارحم أمة محمد، اللهم استر أمة محمد، اللهم اصلح أمة محمد، اللهم اجبر أمة محمد، اللهم عافٍ أمة محمد، اللهم اجمع أمة محمد، اللهم اغفر لأمة سيدنا ومولانا محمد مغفرة عامة يا رب العالمين. اللهم ارحم لأمة سيدنا ومولانا محمد رحمة عامة يا رب العالمين. اللهم فرج عن أمة سيدنا ومولانا محمد فارجا عاجلا يا رب العالمين. يا رب كل شيء بقدرتك على كل شيء واغفر لنا كل شيء ولا تسألنا عن كل شيء ولا تحاسبنا في كل شيء واتنا كل شيء. رب اغفر لي ولوالدي، رب اغفر لي ولوالدي، رب اغفر لي ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا ولأجدادنا جدادنا ولإخواتنا ولمن أحب إلينا ولمشايخنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. يا قاضي الحاجات ويغفر الذنوب والخطيئات وكافر محمد إنك سميع قريب مجيب الدعوات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Demikian, terima kasih banyak. Mohon maaf atas segala kekurangan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.